No yog peb los rau ntawm hlob Nom Qhua nkawd tsev na. Tag kis no peb nyuam qhuav los txog tam sim no peb zaum nram qab tsib taug qab khav kuv thiaj thaij duab coj los saib na. Ntawm no yog kuv tij laug Nom Qhua na thiab vauv nkawd na. Ntawm no yog kuv tij laug Nom Qhua. Thaij tau los rau nej sawv daws saib hais tias peb nyob tim no pab li cas nej thiaj paub. Yog kuv tij laug Nom Qhua na. Pem no yog, neb niag ntxhais hu cas no? No yog Maiv Xyo na. Maiv Xyo no yog tij laug Nom Qhua nkawd tus ntxhais hlob na. No ces yog niam tij Nom Qhua na tus no na. No yog vauv Pheej na. No yog vauv Pheej na. Tij laug Nom Qhua na. Ces lub no yog tij laug Nom Qhua lub tsev na. Tij laug Nom Qhua lub tsev. Ces tij laug Nom Qhua lub tsheb yog lub hauv no no, lub tsheb uas peb sawv daws xa me ntsis nyiaj los rau tij laug yuav ces nyob hauv no na.